Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala peluang untuk mempelajari ilmu Islam yang paling utama, khasnya pada hari ini, yaitu tentang Al-Asma'ul Husna. Pemahaman terhadap Al-Asma'ul Husna ini tidak akan sempurna. Tidak akan sempurna kalau kita tidak mempelajari kaedah-kaedah. Ada namanya kaedah mempelajari nama-nama Allah. Telah kita bahas, ada 6-7 kaedah. Ada pula namanya kaedah mempelajari sifat-sifat Allah. Nama lain, sifat lain. Di dalam setiap nama Allah tersirat di dalamnya sifat Allah. Dan sifat Allah sangat banyak. Sebab sifat Allah berkaitan dengan perbuatan dan ucapan Allah. Dan tidak boleh daripada sifat kita cipta nama baru bagi Allah. Okey, kita telah mempelajari empat kaedah mempelajari sifat-sifat Allah. Kaedah yang pertama, semua sifat Allah adalah sempurna belaka. Semua sifat Allah sempurna belaka. Itu kaedah yang pertama. Kaedah yang kedua, bab sifat Allah adalah lebih luas daripada bab nama Allah. Sebagaimana Ustaz baru sebut tadi. Di dalam setiap nama Allah tersirat di dalamnya sifat Allah. Sedangkan sifat Allah sangat banyak. Bila ditanya mengapa sangat banyak? Sebab sifat Allah ada kaitannya dengan perbuatan dan ucapan Allah. Bayangkan, perbuatan dan ucapan Allah tak dapat kita kira. Itu sifat Allah. Adapun kaedah yang ketiga. Kaedah ketiga sifat-sifat Allah adalah sifat Allah terbagi dua saja pada garis besarnya, yaitu subutiyah dan salbiyah. Apa makna sifat subutiyah, Pak Ustaz? Subutiyah maknanya segala sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah. Subutiyah diambil dari kata sabit. Pada diri Allah sifat tersebut. Allah Maha Hidup, Allah Maha Pencipta, Allah Maha Mendengar, Allah Maha Melihat, Allah Maha Besar, Allah Maha Agung. Itu dia subutiyah. Sifat kedua salbiyah, yaitu kita nafikan daripada Allah segala sifat kekurangan. Contoh, Allah tidak mati, Allah tidak zalim, Allah tidak ngantuk, Allah tidak tidur, Allah tidak lemah. Semua sifat yang kita nafikan dinamakan sifat salbiyah. Okey, itu yang ketiga.
Adapun yang keempat, okey. Yang keempat juga kita sudah pelajari bahawa sifat subutiyah jika dibandingkan dengan sifat salbiyah, sifat subutiyah adalah lebih banyak. Ustaz ulang sekali lagi, sifat Allah pada garis besarnya terbagi dua. Segala sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah dinamakan subutiyah dari kata sabit. Maha pencipta, maha mendengar, maha mengetahui, maha bijaksana. Sifat kedua salbiyah. Kita nafikan, kita jauhi sifat-sifat kekurangan daripada Allah. Dulu Ustaz pernah sebut menafikan kekurangan daripada Allah, yakni sifat subutiyah, dia bukan sifat kesempurnaan. Allah tidak ngantuk, Allah tidak mati, Allah tidak zalim. Itu bukan sifat kesempurnaan kecuali jika kita sabitkan lawan yang dinafi. Tidak mati. Lawan mati adalah maha hidup. Tidak mati itu bukan sifat kesempurnaan. Sifat kesempurnaan itu ialah lawan dari mati, yaitu maha hidup. Allah tidak lemah. Bukan sifat kesempurnaan, itu salbiyah. Tapi kita sabitkan lawan daripada lemah, yaitu kuat. Allah maha kuat. Itu yang sempurna. Okey, itu sudah kita jelaskan pada masa silam. Nah, sekarang kita masuk kaedah yang kelima. Kalau yang keempat, subutiyah lebih banyak daripada salbiyah. Sifat subutiyah pula, ini kaedah yang kelima. Subutiyah pula terbagi kepada dua. Ustaz jelaskan sejenak secara bebas. Subutiyah, ada yang namanya subutiyah zatiyah, ada namanya subutiyah fi'liyah. Subutiyah lebih banyak dari salbiyah. Itu kaedah yang keempat. Kaedah yang kelima, kita fokus kepada subutiyah. Subutiyah pula terbagi kepada dua. Ada namanya subutiyah zatiyah, ada pula yang namanya subutiyah fi'liyah. Nah, bila ditanya, apa itu subutiyah zatiyah, Pak Ustaz? Yaitu sifat kesempurnaan yang ada pada Allah yang kekal bersama zatnya. Dengan kata lain, sifat kesempurnaan Allah subutiyah yang tidak memerlukan kepada kehendak. Contoh, dia maha hidup. Betul tak hidupnya Allah tidak tertakluk pada kehendaknya? Bila dia hendak hidup, dia hidup. Bila dia hendak tidak hidup, dia mati. No. Karena sifat hidup itu tidak boleh renggang dengan zat Allah. Itu sebabnya maka dia dipanggil subutiyah zatiyah. Contoh lain, al-ilmu, sifat yang terdapat di dalam nama Allah Al-Alim. Dia tidak lekang daripada zat Allah. Dengan kata lain, Allah senantiasa memiliki ilmu.
Bukan bila dia ingin mengetahui, dia mengetahui. Bila dia tidak ingin tahu, lalu dia jahil. No. Ilmu di sisi Allah senantiasa. Berbeza halnya sifat kesempurnaan yang ada di sisi Allah, yang ada kaitannya dengan kehendak Allah. Umpamanya Allah Ar-Razzaq. Allah Maha Pemberi rezeki. Dia beri rezeki kepada sesiapa yang dia kehendaki, dan dia juga boleh tidak memberi rezeki kepada siapa yang dia kehendaki. Ada kaitan tak limpahan rezeki itu dengan kehendak Allah? Yes. Al-Hadi, Allah yang memberi hidayah. Termasuk subutiyah fi'liyah. Dia beri hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Mudah-mudahan kita semua, hadirin dan hadirat serta para pemirsa, termasuk ke dalam golongan orang-orang yang berkehendak, yang Allah berkehendak untuk memberi kita petunjuk. Sebaliknya, Allah juga boleh berkehendak untuk tidak memberi hidayah kepada orang-orang tertentu. Na'udzubillah min zalik. Sehingga dia kufur, sehingga dia fasik, sehingga dia murtad. Nah, setelah kita memahami subutiyah, sifat kesempurnaan terbagi dua, ada subutiyah zatiyah, ada subutiyah fi'liyah. Okey, kita baca sedikit. Sifat subutiyah terbagi kepada dua jenis. Subutiyah zatiyah dan subutiyah fi'liyah. Pertama, subutiyah zatiyah. Maksudnya segala sifat yang tetap senantiasa dimiliki oleh Allah. Al-ilmu, mengetahui. Al-qudrah, kuasa. As-sam'u, mendengar. Al-basaru, melihat. Al-izzatu, perkasa. Al-hikmatu, bijaksana. Al-ali, tinggi. Al-azamah, agung. Demikian juga dengan sifat-sifat subutiyah khabariyah, iaitu kita dengar melalui perkhabaran, seperti al-wajhu, Allah ada wajah. Al-yadan, Allah memiliki dua tangan. Al-ainan, Allah memiliki dua mata, dan lain-lain. Itu semua tergolong ke dalam subutiyah zatiyah. Yang kedua, subutiyah fi'liyah. Ini sekedar lebih memantapkan lagi, kita baca. Apalagi para jamaah yang ikuti saranan atau nasihat ustaz. Pagi tadi atau tadi malam dah baca pun berkali-kali, lagi senang memahaminya. Yaitu subutiyah fi'liyah, segala sifat Allah yang berkaitan dengan al-masyiah. Al-masyiah maknanya kehendaknya. Yakni jika dia berkehendak, maka dia melakukannya, dan jika dia tidak berkehendak, maka dia tidak melakukannya. Sebagai contoh, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran dalam 7 tempat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah yang Maha Pengasih bersemayam di atas arasy-Nya. Contoh lain, An-nuzulu minas sama. Dia, yakni Allah turun ke langit dunia, dan lain-lain. Semua ini berdasarkan kehendak Allah. Sifat subutiyah ini kadang-kadang ia termasuk ke dalam jenis subutiyah zatiyah jika ditinjau dari satu sudut, dan ia juga subutiyah fi'liyah jika ia ditinjau dari sudut yang lain. Oh,
Sifat-sifat Allah kadang-kadang dia rangkap dua sekali. Seperti umpamanya Al-Kalam. Allah punya nama Al-Mutakallim. Allah Maha berkata-kata. Sifat yang ada di dalam Al-Mutakallim iaitu kalam. Termasuk ke dalam subutiyah atau fi'liyah Al-Kalam. Jawabnya subutiyah. Sebab itu sifat kesempurnaan. Pertanyaan berikutnya. Al-Kalamu. Sifat subutiyah Allah itu subutiyah zatiyah atau fi'liyah? Jawabnya. Dari satu sisi, dia disebut subutiyah fi'liyah karena dia bercakap, berkata-kata apa yang dia ingin katakan. Dia ingin bercakap kepada siapa yang dia kehendaki. Dari sudut itu, Al-Kalam dipanggil sifat subutiyah fi'liyah. Tetapi dari sudut Allah senantiasa berkata-kata, tidak pernah berhenti. Arah malaikat Israel, arah malaikat Mikail, arah malaikat Israfil, arah malaikat Ridwan, arah malaikat Malik. Terus menerus Allah berkata-kata tak henti-henti. Karena semua malaikat, semua makhluk sangat tertakluk dengan perintah Allah. Oleh sebab itu Allah senantiasa dari sudut senantiasa berkata-kata, maka sifat Allah Al-Kalam disebut subutiyah zatiyah. Begitulah cantiknya dan hebatnya sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Okey, Ustaz kira ini tidak perlu kita baca lagi. Kita kembali kepada sifat ke-6. Sebab ke-6 dan ke-7 ini agak panjang pembahasannya. Ustaz ulang sekali lagi yang kelima tadi. Sifat subutiyah Allah itu terbagi dua. Bila ada kaitannya dengan kehendak Allah, maka dia dipanggil subutiyah fi'liyah. Dan apabila sifat Allah itu senantiasa tidak pernah renggang dengan zatnya, maka dia dipanggil subutiyah zatiyah. Okey. Nah sekarang kita lihat pula kaedah yang ke-6. Bila kita mengisbatkan sifat Allah yang sempurna tersebut, kita hendaklah mengisbatkan sifat Allah itu tanpa tamthil, tanpa tashbih. Tanpa tamthil, tanpa tashbih. Sifat subutiyah Allah terbagi berapa tadi? 2. Kalau sifat itu senantiasa ada pada zat dan diri Allah, maka dia dipanggil subutiyah zatiyah. Apabila sifat kesempurnaan yang ada di sisi Allah itu ada kaitannya dengan kehendak Allah, maka dia dipanggil subutiyah fi'liyah. Nah sekarang, bila kita dah sabitkan sifat kesempurnaan pada sisi Allah, boleh tak kita pertanyakan macam mana? Boleh tak kita samakan sifat Allah tersebut dengan sifat makhluk? Ini yang dimaksudkan dengan kaedah yang ke-6. Yaitu mengisbatkan sifat Allah, menetapkan sifat Allah tanpa tamsil dan takyif. Tanpa tamsil maknanya tanpa menyamakan sifat Allah tersebut dengan sifat makhluk. Tanpa takyif, tanpa mempertanyakan bagaimana ya sifat Allah itu. Ustaz buat contoh dulu secara bebas.
Sifat Allah Subhanahu wa taala hayatun. Allah Maha hidup. Dari namanya Al-Hayyu. Al-Hayyu nama Allah. Sifat yang ada di dalam nama Allah Al-Hayyu hayat. Keyakinan kita terhadap Allah itu hidup tanpa tamsil. Tamsil dia kata misal. Hidup Allah semisal dengan hidup anu. Tak boleh. Itu sebabnya digunakan tanpa. Tidak boleh kita samakan hidup Allah dengan hidup makhluk. Dari sudut lafaz boleh. Allahu hayyun wal ustazu hayyun. Allah hidup, ustaz juga hidup. Allahu mutakallimun, Allah berkata-kata, ustaz mutakallimun juga boleh. Tapi dengan syarat, tak boleh disamakan makna hidup di sisi Allah dengan hidup di sisi ustaz. Itu sebabnya, kata ulama akidah, nama Allah dengan nama makhluk boleh sama. Sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama. Hanya pada lafaz, tapi tidak dalam makna. Hidup ustaz bermula dari tiada, dan tidak lama lagi akan tiada, akan mati. Hidup Allah tidak macam itu. Itu maknanya tidak boleh tamsil. Tidak boleh kita misalkan atau serupakan. Begitu juga biduni takyif. Tidak boleh takyif. Takyif dari kata-kata kaifa. Bagaimana? Tak boleh tanya. Bagaimana Allah itu turun ke langit dunia? Tak boleh tanya. Manusia turun, Allah juga turun. Tidak salah dari sudut lafaz. Ingat ya, Ustaz pernah sebut. Bahasa kita untuk Allah itu ada tambahan maha di depannya. Maha turun, maha hidup, maha mendengar. Itu bukan bahasa Arab. Itu bahasa Sanskrit. Sanskerta kata orang Indonesia. Bahasa Hindu lama. Buktinya Allah tidak sebut di dalam ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa mahal hayyu wa mahal qayyum. Tak ada maha. Tapi karena itu al-hayyu, sifat bagi Allah, nama bagi Allah, kita artikan maha hidup, lagi maha mengurus makhluk. Tapi dalam bahasa Arab, al-ustazu hayyun, al-ustazu sami'un, tidak jadi salah. Sama betul dengan sifat bagi Allah dalam lafaz, tapi tidak dalam makna. Okey. Dengan memahami itu, Ustaz kira lebih mudah untuk kita memahami bila kita baca. Okey, kita baca dengan cepat. Jika kita telah mengisbatkan atau menetapkan sifat-sifat Allah sebagaimana yang Allah telah sifati dirinya di dalam Al-Quran, dan yang sebagaimana yang disifati oleh Rasulnya di dalam hadisnya yang sahih, maka pada masa yang sama kita wajib menghindarkan sifat-sifat Allah tersebut dari dua perkara yang sangat berbahaya, yaitu tamsil dan takyif. Tidak boleh kita samakan sifat Allah dengan sifat makhluk, dan sifat Allah itu tidak boleh dipertanyakan bagaimana. Umpamanya Allah bersemayam di atas arasy-Nya. Allah sebut sebanyak 7 kali di dalam Al-Quran. Kita percaya tak bahawa Allah memang bersemayam di atas arasy? Percaya dan wajib. Sebab kita beriman dengan Al-Quran. Tetapi jangan dipertanyakan bagaimana cara. Sebab bagaimana cara Allah bersemayam, Allah tidak beritahu. Itu maksudnya, isbatkan, tetapkan, yakini, itu adalah sifat Allah tanpa tamsil dan tanpa takyif.
At-tamsilu maksudnya i'tiqad atau keyakinan seseorang bahawa sifat-sifat Allah serupa dengan sifat-sifat makhluk. Nah, ini yang tak boleh. Allah turun ke langit dunia sama seperti turunnya makhluk. Pandangan macam itu salah, sesat. Itu bermakna dia telah menyamakan Allah dengan makhluk. Keyakinan ini adalah batil. Keyakinan yang salah. Tapi meyakini Allah itu turun tidak salah. Sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam yang sebut dalam hadisnya yang sahih. Keyakinan ini adalah batil berdasarkan dalil-dalil sam'i, pendengaran, dan dalil akli, yaitu berdasarkan logika. Di antara dalil sam'i maknanya dalil pendengaran yang kita dengar dari ayat Quran, yang kita dengar dari hadis Nabi, menyebut bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak serupa dengan satu apapun juga. Ini ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia, dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Lihat, Allah nafikan lebih dahulu. Tidak ada satu pun yang serupa dengan dia. Yes. Kita kena kekalkan keyakinan itu. Apalagi Allah Subhanahu wa taala pernah sebut pada penghujung surat Al-Ikhlas, walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak serupa dengan satu apapun juga. Kita kena nafikan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Maka apakah Allah yang menciptakan itu sama dengan yang tidak dapat mencipta apa-apa? Maka mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Itu sebabnya orang yang menyembah berhala itu di zaman jahiliyah dipanggil dengan Arab jahiliyah. Dah tahu itu patung yang tak boleh bergerak, tak boleh buat apa-apa, lalu disembah, diminta-minta bantuan. Itu maknanya akalnya dah rosak. Itu sebabnya mereka dipanggil dengan Arab jahiliyah. Arab bodoh, Arab jahil. Tolong, jangan jadi Melayu jahiliyah. Menyembah yang bukan-bukan. Percaya kepada kehebatan kubur-kubur tertentu. Itu semuanya kerja-kerja orang Arab jahiliyah. Na'udzubillah min dzalik. Kita mesti bergantung hanya kepada Allah Azza wa Jalla. Kecuali dalam hal-hal yang manusia boleh bantu. Itu tidak jadi masalah. Umpamanya tolong bantu angkat sesuatu ke suatu tempat yang lebih tinggi, itu masih lagi dalam kekuasaan atau kemampuan manusia, boleh. Tapi minta anak laki-laki, minta anak perempuan pada kubur-kubur wali tertentu, kononnya permohonan di sana akan lebih makbul sebab para wali tersebut orang-orang yang dekat dengan Allah. No. Tak boleh buat perantaraan semacam itu. Itu boleh mengakibatkan rosaknya akidah, sebab itu bercanggah dengan statement yang kita buat minima 17 kali dalam sehari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Adapun dalil akli, ini secara logika. Dalil akli, pertama, semua kita mengetahui dan mengakui bahawa zat Allah yang Maha Pencipta Al-Khaliq berbeza dengan zat makhluk. Allah ada zat, kita juga ada zat. Tapi sama tak zat Allah dengan zat kita? Sama tak diri Allah dengan diri kita? Sudah jelas tidak.
Oleh itu karena adanya perbezaan antara zat Al-Khaliq, creator, pencipta, dengan zat makhluk, maka sudah pasti akan berbeza pula pada sifat masing-masing, karena suatu sifat hanya layak untuk zat yang disifatinya, sebagaimana sangat nyata perbezaannya pada sifat-sifat sama makhluk karena perbezaan zatnya. Monyet dengan singa, masing-masing ada tangan, masing-masing ada muka, wajah. Betul tak monyet dengan singa berbeza? Padahal sama-sama makhluk. Kaki kuda dengan kaki gajah, beza tak atau sama? Beza. Apa sebab? Karena perbezaan zat. Yang namanya kaki sama-sama kaki. Yang namanya wajah sama-sama wajah. Yang namanya telinga sama-sama telinga. Tapi berbeza. Sesama makhluk pun berbeza. Macam mana tidak disamakan dengan yang Maha Pencipta? Kalau Allah katakan dia ada wajah, dia ada kaki, dia ada mata, yakini saja Allah memang ada wajah, ada kaki dan ada mata, dengan syarat jangan serupakan wajah, kaki dan mata Allah itu dengan mata atau kaki atau wajah makhluk. Itu maksudnya. Nah, banyak lagi contoh-contoh yang lain kita boleh baca sendiri. Kemudian ada pula yang dipanggil dengan tashbih. Kita pernah dengar barangkali hadis Nabi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai suatu kaum, maka dia termasuk kaum itu. Tashabbaha. Apa bezanya Pak Ustaz antara tashbih dengan tamsil? Ini dia. Tashbih dan tamsil sebenarnya dua istilah yang hampir sama maknanya, tetapi kadang-kadang terdapat perbezaan antara kedua-duanya. Apa perbezaannya? Ustaz ada tulis pada bahagian bawah muka surat 76. Tamsil adalah penyerupaan pada semua sifat. Sedangkan tashbih pula penyerupaan pada kebanyakan sifat. Lalu cantiknya Allah Subhanahu wa taala menafikan tamsil antara dia dengan makhluk. Itu sebabnya Allah gunakan istilah laisa kamitslihi syai'. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia. Allah tidak menggunakan istilah tashbih di sini. Tapi kamitslihi, yaitu tamsil. Maknanya antara sifat makhluk dengan sifat Allah 100% berbeza. Walaupun ada persamaan dari sudut lafaz. Itu rahasianya mengapa Allah gunakan laisa kamitslihi, tamsil. Dinafikan antara sifat yang ada pada Allah dengan yang ada pada makhluk. Okey. Cuba kita tengok muka surat 77. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak akan bertanya tentang bagaimana sifat-sifat Allah. Kita tidak akan bertanya tentang sifat Allah. Pendapat mereka berdasarkan dalil-dalil sam'i dan dalil-dalil akli. Nah, kalau ingin tahu apa dalilnya, kita tidak boleh bertanya tentang bagaimana Allah. Ini ayatnya. Qul innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairil haqq wa an tusyriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Coba perhatikan terjemahannya baik-baik.
Tuhanku hanya mengharamkan perbuatan yang keji, baik yang nampak ataupun yang tersembunyi, dan perbuatan dosa, melanggar hak manusia tanpa alasan yang benar. Allah juga mengharamkan mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang Allah tidak menurunkan hujjah untuk itu. Dan Allah mengharamkan mengada-adakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Coba fokus kepada bahagian Allah mengharamkan mengada-adakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Apa maksudnya? Jika seseorang berkata, Allah bersemayam di atas arash dengan cara begini dan begitu, disebut caranya begini dan begitu, lalu dia sifati cara tertentu tentang bagaimana Allah bersemayam, maka kita boleh komen terhadap orang macam itu. Kamu telah mengada-adakan terhadap Allah apa yang kamu tidak ketahui. Kamu kata Allah bersemayam begini dan begitu. Adakah Allah mengkhabarkan kepada kita bahawa dia bersemayam dengan cara begini dan begitu? Tidak. Dia hanya mengkhabarkan kepada kita bahawa dia bersemayam. Dan dia tidak pernah mengkhabarkan kepada kita bagaimana cara dia bersemayam. Jadi, inilah yang dikatakan kita telah takyif. Inilah yang dikatakan kita telah takyif. Takyif dari kata kaifa, bertanya bagaimana. Tak boleh kita bertanya bagaimana Allah berbuat sesuatu. Tak boleh. Sebab yang Allah beritahu kita bahawa dia bersemayam. Untuk itu kita tahu dia bersemayam. Dan dia tidak beritahu kepada kita macam mana dia bersemayam. Apa yang dia tidak beritahu, jangan kita reka-reka. Ini yang namanya kita telah takyif. Dan takyif itu haram hukumnya. Dia bersemayam. Jadi inilah yang dikatakan kita telah takyif. Takyif terhadap sifat-sifat Allah termasuk ke dalam larangan mengatakan tentang Allah apa yang kita tidak mengetahuinya sebagaimana yang tertera dalam ayat di atas. Oleh itu, sebahagian salafus saleh berkata, jika kepadamu ditanya oleh seseorang, sesungguhnya Allah telah turun ke langit dunia, lalu bagaimana dia turun? Maka jawablah seperti ini. Sesungguhnya Allah mengkhabarkan kepada kita dia telah turun ke langit dunia. Untuk itu kita percaya tak dia turun pada sepertiga malam ke langit dunia? Percaya? Sebab dia beritahu, tetapi dia tidak mengkhabarkan kepada kita bagaimana dia turun. Oleh sebab itu, jangan kamu reka-reka bagaimana dia turun. Ini maknanya kita isbatkan sifat Allah tanpa tamsil dan tanpa takyif. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita tambah sedikit dalilnya. Menurut akal, bahawa Allah tidak boleh kita tamsil dan takyif. Menurut akal pula, sedangkan dalil akli atau logika ialah kaifiat atau bagaimanakah sesuatu itu tidak mungkin dapat diketahui melainkan melalui salah satu dari tiga kemungkinan. Kita mengetahui cara orang itu, macam mana dia berjalan, macam mana dia duduk, macam mana dia salat. Kita baru tahu
Caranya itu jika melalui 3 kemungkinan. Pertama, kita sendiri lihat dia berbuat begitu, bagaimana dia turun, bagaimana dia salat, lihat. Yang kedua, dengan menyaksikan sesuatu yang serupa dengan orang itu. Tak nampak dia pun, barangkali kita nampak anaknya yang mirip-mirip ayahnya. Ayahnya ada meninggal. Kita kan selalu katakan bahwa anaknya serupa betul dengan ayahnya. Kalau awak ingin tahu macam mana cara si fulan itu, tengok sajalah cara anaknya bercakap. Sebiji macam itu. Itu maknanya ada orang yang serupa dengan dia. Dan yang ketiga, atau melalui berita yang disampaikan oleh orang yang benar. Kita tak nampak dia. Kita juga tidak dapat mengetahui orang yang serupa dengan dia. Tapi kita mengetahui melalui perkhabaran. Kita tak pernah tengok Soekarno, Presiden Indonesia pertama. Kita juga tidak lihat yang serupa dengan Soekarno dari kalangan anak-anaknya. Tapi ada orang yang jumpa Soekarno. Dia cerita tentang Soekarno yang dia kagumi. Besar kemungkinan kita akan mengetahui macam mana Soekarno itu sebenarnya. Tapi untuk mengetahui bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala, ketiga-tiga kemungkinan tadi tak mungkin. Pertama, Allah Maha Ghaib, kita tak nampak. Yang kedua, yang serupa dengan Allah juga tidak wujud. Dan yang ketiga, orang yang akan menceritakan pada dia setelah dia melihat Allah juga tidak wujud. Jadi macam mana kita tidak tahu bagaimana Allah? Mudah-mudahan dengan penerangan itu makin yakin kita bahawa sifat-sifat Allah kita perlu tetapkan sebagaimana yang Allah katakan dalam Al-Quran. Tanpa tamsil, tanpa takyif. Kalau ditanya, Pak Ustaz, Allah di mana? Katakan Allah di langit. Dalam bahasa Arab, langit itu maknanya atas. Macam mana Pak Ustaz yakini begitu? Allah yang sebut dalam Al-Quran, Rasul yang sebut di dalam hadisnya ketika bertanya kepada Jariyah, Aina Allah? Lalu Jariyah menjawab, Allah di langit. Nabi tidak larang, malah mengatakan, itulah dia wanita yang beriman. Sebagai contoh, katakan saja sebagaimana yang Allah katakan tentang dirinya atau apa yang dikatakan oleh Rasulnya. Itu sebabnya referensi atau rujukan mengetahui nama dan sifat Allah dua saja, yaitu Allah, Al-Quran, Allah yang sebut, atau melalui lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab ucapan baginda adalah wahyu. Itu sebabnya Ustaz ulang sekali lagi, walaupun Ustaz sudah ulang beberapa kali, agar selamat mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah, ada 3 kaedah, ada 3 panduan. Pertama sekali panduannya, Allah Maha Ghaib. Yang kedua, yang paling tahu tentang Allah adalah Allah itu sendiri. Yang ketiga, makhluk yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah. Mengapa Pak Ustaz? Kaedah ini perlu dimiliki oleh setiap orang yang ingin belajar tentang nama dan sifat Allah. Coba tengok implikasinya.
impaknya atau dampaknya. Kalau kita dah meyakini Allah Maha Ghaib, betul tak maknanya kita percaya Allah itu ada tapi dia tidak boleh kita lihat? Kalau kita tidak boleh lihat dia, macam mana kita nak sifati dia? Impossible. Ustaz selalu buat contoh, seseorang yang keluar dari belukar, semak-semak, berlari terhengah-hengah, pucat mukanya. Lalu kita tanya, si fulan, mengapa kamu lari terhengah-hengah, keluar dari belukar, pucat mukamu? Kawan, aku lihat ular lah, besarnya, Masya Allah. Boleh tak kamu beritahu aku kira-kira berapa depa panjangnya ular tersebut? Kira-kira sebesar paha ke atau sebesar betis? Apa warnanya? Lalu orang yang keluar dari belukar tadi dapat cerita, panjangnya lebih kurang 3 depa. Besarnya sebesar paha. Warnanya hitam bercampur kuning. Mengapa orang tersebut boleh ceritakan tentang ciri-ciri dan sifat-sifat ular? Jawabnya, karena dia nampak. Oleh sebab itu kita tak nampak Allah. Dia Maha Ghaib. Macam mana kita nak sifati Allah? Satu. Panduan yang kedua, yang paling tahu tentang Allah adalah Allah sendiri. Itu sebabnya apa saja yang Allah katakan dalam Al-Quran tentang dirinya. Dia ada wajah, dia ada tangan, dia bersemayam di atas arasnya, dia maha mendengar, dia maha melihat. Yakini sajalah macam yang dia cakap. Jangan ditakwil, ditamsil dengan yang lain-lain. Dirobah-robah pula. Allah kata lain, kita kata lain. Ingin berlagak sepertinya lebih tahu daripada yang punya diri. Ini yang Allah kata, jangan kamu bercakap tentang Allah apa yang kamu tak tahu. Supaya selamat, macam mana yang Allah kata, katakan macam itu. Tanpa tamsil, tanpa takyif. Nah, sekarang faham? Yang ketiga, insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa? Mengapa? Senang saja jawabannya. Karena percakapan Nabi adalah wahyu, bukan berdasarkan hawa nafsu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah Nabi Muhammad bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua percakapan Nabi adalah wahyu. Itu sebabnya kata Nabi, kalau Nabi katakan Allah itu turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam, yakini sajalah Allah memang turun. Dan jangan tanya bagaimana cara Allah itu turun. Allah ada cara tersendiri, tapi caranya sesuai dengan keagungan dan kebesaran Allah. Okey, itu yang Ustaz maksudkan. Nah, sekarang lebih kurang 14 minit lagi kita nak bahas sifat yang terakhir. Kaedah yang terakhir. Yaitu kaedah yang ketujuh. Kaedah yang ketujuh. Yes. Kaedah yang ketujuh, sifat-sifat Allah adalah tauqifiyah. Sebagaimana nama-nama Allah juga tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti sebagaimana yang Allah sebut dan yang Rasul sebut. Tidak boleh kita create, tidak boleh kita reka-reka sifat baru bagi Allah. Itu makna tauqifiyah. Tauqifiyah diambil dari kata waqaf. Kalau ilmu tajwid, waqaf itu maknanya berhenti, stop. Sifat-sifat Allah tauqifiyah maknanya kita hendaklah beriman dengan sifat-sifat Allah sebagaimana yang disebut oleh Allah dalam Quran.
yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya sahaja. Tidak ada sumber yang ketiga. Itu maknanya tauqifiyah. Tak boleh dipertikaikan. Tak boleh ditambah. Ustaz buat contohlah istilah tauqifiyah ini dalam bab ibadat. Ibadat adalah tauqifiyah. Betul tak ibadat tidak boleh kita reka-reka cara baru? Ustaz buat contoh. Salat zuhur 4 rakaat. Asar 4 rakaat. Maghrib 3 rakaat. Isyak 4 rakaat. Subuh 2 rakaat. Itu juga namanya tauqifiyah. Kita mesti berhenti sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Rasul. Kecuali Rasul sendiri yang menyuruh supaya dirubah. Umpamanya bila musafir. Bila musafir, yang 4 rakaat boleh jadi 2. Yang kita sebut dengan qasar. Yes. Karena Nabi yang menyebut. Adapun tak buat suka-suka hati. Alah, salat subuh itu kan, mengapa ya 2? Bukankah makin banyak, makin afdal? Tak boleh. Mengapa ya zuhur 4 rakaat, sedangkan kita sedang busy, sedang sibuk mencari rezeki? Tak boleh ke buat 2 saja? Tak boleh. Tak beri contoh makna tauqifiyah. Terhenti sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Sifat Allah juga terhenti sebagaimana yang Allah sebut dan yang Rasul sebut. Di sinilah perlunya kita belajar dan belajar dari Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, dalam hal ini kita baca sedikit. Sebagaimana nama-nama Allah adalah tauqifiyah. Demikian juga dengan sifat-sifat Allah. Semuanya tauqifiyah, yakni terhenti sebagaimana tertera di dalam Al-Quran dan Al-Hadis yang sahih. Dan dalam hal ini tidak boleh dicampuri oleh faktor akal manusia. No. Akal manusia tidak boleh campur. Kita tidak akan menetapkan sifat-sifat Allah, melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah sendiri tentang dirinya di dalam kitabnya Al-Quran dan apa yang telah ditetapkan oleh Rasulnya di dalam hadis-hadisnya yang sahih. Di sinilah kembali kepada apa jaminan daripada Nabi. Apa jaminan Nabi? Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Yaitu Al-Quran dan sunnahku. Quran. Sunnah Nabi. Ini 2 sumber ini sangat-sangat mustahab. Dengan perkataan lain, sumber rujukan kita untuk menetapkan atau mengisbatkan sifat-sifat Allah hanya dari 2 sumber saja, iaitu Al-Quran dan Sunnah Nabi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bahagian ini terdapat 3 cara Al-Quran dan As-Sunnah mengisbatkan atau menetapkan sifat-sifat Allah. Ini Ustaz sebut secara ringkas. Tak payah kita memahaminya, insya-Allah. Pertama, dengan menyebut secara jelas sifat Allah. Al-Izzah, Ar-Rahmah, Al-Quwah, Al-Batshu. Allah sebut dalam Al-Quran. Yang kedua, menyebut secara tersirat yang terkandung di dalam setiap nama Allah. Kita dah sebut dah. Nama Allah Al-Hayyu, di dalamnya ada sifat hayat. Nama Allah As-Sami'u, Maha mendengar, ada sifat di dalamnya As-Sam'u. Nama Allah Al-Alimu, tersirat di dalamnya sifat Al-Ilmu. Maknanya, kalau kita faham kaedah itu, kalau nama Allah yang kita wajib ketahui 99, nama Allah, di situ saja sudah ada berapa sifat Allah? 99. Timbul pertanyaan, mengapa ada pendapat yang wajib kita ketahui hanya 20?
Padahal nama Allah yang kita wajib ketahui 99 untuk melayakkan kita masuk syurga. Sabda Nabi, hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia layak masuk syurga. Memeliharanya itu ada 3 maknanya. Hitung dalam jumlah 99, jangan kurang. Yang kedua, maknai, memahami makna setiap nama 99. As-Sami' lain, Al-Hayyu lain maknanya, Al-Alim lain. 2. Yang ketiga, berdoa kepada Allah dengan menyebut nama-nama tersebut. Nah, sekarang kita hanya fokus kepada 20 saja. Betulkah? Betul tak? 20 itu kurang daripada 1/4. Kalau 99 dekat 100, 1/4-nya saja 25. Kita pula mendakwa kita wajib ketahui sifat Allah hanya 20. Jangan jawab. Coba tanya. Bukankah statement itu bercanggah dengan hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim tersebut? Nah, ini dia makna ihsa. Ustaz baru sebut. Maaf, tadi kita ada 3 cara Allah menyebut tentang sifatnya dalam Al-Quran. Pertama disebut betul-betul, yang kedua tersirat di dalam Al-Asma'ul Husna, dan yang ketiga menyebutnya secara jelas sebagai perbuatan yang menunjukkan sifat. Allah menyebut dalam bentuk perbuatan, tapi dia dalam kategori sifat. Seperti Allah bersemayam di atas arasy. Betul tak bersemayam itu adalah pekerjaan, tapi dia dalam kategori sifat. Allah turun ke langit dunia, turun, betul tak itu perbuatan, dan dia termasuk ke dalam sifat Allah. Yes. Ada 3 cara Allah menyebut dalam Al-Quran tentang sifat-sifatnya. Apa makna ihsa, Ustaz? Ini ayat atau hadis yang Ustaz bacakan tadi. Riwayat Bukhari, number sekian. Muslim, number sekian. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama, 100 kurang 1. Barang siapa mengihsanya, maka dia masuk syurga. Kata Imam Ibnul Qayyim, sesungguhnya ihsa al-asma'ul husna, perihalnya sangat menakjubkan dan pembahasannya juga sangat menakjubkan. Sangat hebat. Siapa yang melakukan ihsa terhadapnya akan dianugerahkan kepadanya kebahagiaan dengan mudah tanpa bersusah payah, yaitu masuk syurga. Jadi perlu kita ihsa. Ilmu tentang Al-Asma'ul Husna adalah asal bagi semua cabang ilmu. Oh, itu sebabnya mengapa ada istilah awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Rupanya semua jenis ilmu, dia sangat tertakluk sampai di mana pengetahuan kita tentang Al-Asma'ul Husna. Ini komen bukan sembarang orang. Imam Ibnul Qayyim. Ilmu tentang Al-Asma'ul Husna, Ustaz ulang sekali lagi, adalah asal bagi semua cabang ilmu. Bagi kita umat Islam yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, semua ilmu datang daripada Allah. Lalu kita tak kenal Allah. Memang ilmu-ilmu keduniaan dimiliki oleh orang-orang kafir. Tapi jangan lupa, sila baca pada belakang buku ini. Apa kata Imam Ibnul Qayyim? Siapa yang memiliki segala jenis ilmu
Barang siapa yang memiliki segala jenis ilmu, tetapi sayangnya dia tidak mengenal Allah, maka pada hakikatnya dia tidak memiliki ilmu pengetahuan sedikit pun. Sumber ilmu dia tak tahu. Siapa yang bagi dan anugerahkan kepadanya. Itu sebabnya Ustaz sebut bagaimana cara mengenal Allah. Itu sebabnya buku ini Ustaz namakan cara mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Bagaimana cara kamu mengenal Allah? Menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, hanya dua cara saja kita mampu mengenal Allah. Pertama, melalui Al-Asma'ul Husna. Ini bukunya. Ada 99 nama Allah. Kita akan mula insya-Allah next week dengan nama Allah yang pertama, iaitu Allah. Berikutnya Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim sampai 99. Cara kedua melalui ayat-ayat Allah. Apakah ayat Qur'aniyah atau ayat kauniyah? Nah, yang ini pula kita akan belajar melalui kitab ini. Ayat-ayat Qur'aniyah kita belajar tafsir. Sebab Al-Quran adalah kalamullah. Allah yang cakap. Kita ingin tahu. Bila kita belajar tafsir, selain Al-Asma'ul Husna, itu cara pertama, dikuatkan lagi dengan tafsir Al-Quran. Kita fahami, makin mantap keyakinan kita terhadap Allah Azza wa Jalla. Ingat, siapa yang memiliki ilmu pengetahuan tinggi dalam bagaimanapun, sehingga mendapat gelaran bermacam-macam gelaran, PhD, doktor, profesor, andai kata dia tidak mengetahui, mengenal Allah, dia sebenarnya seperti tidak memiliki ilmu sedikit pun. Sebab sumber ilmu itu dia tak tahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebabnya kata Nabi dalam satu hadis, man salaka tariqan liyaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Ilmu yang macam mana? Bila disenaraikan semua ilmu, ranking yang tertinggi itu adalah ilmu tentang Allah, yang disebut dengan ma'rifatullah. Kemudian baru ma'rifatun Nabi. Kemudian baru ma'rifatud dinil Islami. Nah, inilah rahasianya. Mengapa kita perlu rasanya bedah 7 buku dalam seminggu. Kita coba nak catch up kealfaan kita selama ini. Yang tak mau belajar ilmu agama. Padahal kita sudah dekat mati. Pertanyaan mukar wa nakir nanti, kita bukan boleh jawab suka-suka hati dengan ilmu matematik kita, dengan ilmu geografi kita, dengan kepakaran kita, dengan IT. Oh. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Walaupun soalan itu soalan bocor. Nah, kita belajar juga dalam bedah buku setiap minggu. Macam mana persiapan untuk membuat persiapan menjawab soalan mukar wa nakir. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apa yang Ustaz telah sebutkan tadi, sebenarnya itulah dia makna ihsa. Pertama, miliki 99 nama Allah. Tahu, tak hafal tak mengapa. Yang kedua, mengetahui makna setiap nama Allah. As-Sam'u, sifat Allah As-Sam'u, mendengar, beza dengan Al-Basaru, melihat, berbeza dengan Al-Ilmu, ilmu pengetahuan, berbeza dengan Al-Kalamu, berkata-kata.
Semua itu mesti diketahui. Itu kedua. Dan yang ketiga, berdoa kepada Allah dengan menyebut nama-nama tersebut. Nah, sekarang kita berbalik kepada bahagian yang terakhir. Coba lihat muka surat yang ke-91. Wasiat yang agung. Apa dia wasiat yang agung, Pak Ustaz? Imam Ibnul Qayyim rahimahullah berkata, hadirin dan hadirat, Ustaz sangat cenderung dengan pandangan Imam Ibnul Qayyim. Bukan bermaksud tidak mentakzimkan atau mendewa-dewakan beliau, tidak. Kecenderungan Ustaz, minat Ustaz baca buku Imam Ibnul Qayyim yang jarang-jarang kita jumpa ulama lain seperti beliau. Setiap apa yang beliau cakap, beliau bawa dalil. Quran Sunnah, Quran Sunnah. Ulama lain juga ada macam itu. Cuma Ustaz cenderung pada pandangan Imam Ibnul Qayyim yang mengarang kitab sangat banyak, karena semua percakapan beliau itu beliau ikuti dengan dalil-dalil. Ustaz tidak ta'assub atau fanatik membuta tuli, tidak. Ada juga pandangan beliau yang Ustaz tidak setuju. Tapi dalam bab ini, sehingga Ustaz tulis ini maknanya Ustaz yakin dengan pandangan beliau, walaupun beliau bukan manusia yang maksum. Imam Ibnul Qayyim berkata, sesungguhnya mengihsa nama-nama Allah yang paling baik adalah suatu tuntutan yang sangat besar faedahnya. Besar faedahnya. Usaha ini tidak mungkin dapat dilakukan dengan sempurna kecuali oleh golongan yang mulia jiwanya dan tinggi kemahuannya. Jiwanya mulia, kemahuannya tinggi. Usaha untuk mencapainya adalah usaha yang paling utama. Jadi usaha untuk mengetahui Al-Asma'ul Husna, dia termasuk usaha yang paling utama untuk dilakukan oleh setiap manusia dalam kehidupannya. Dia tak bercanggah dengan apa yang kita dengar. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Dan sampai di manakah pencapaian seseorang terhadap usaha murni ini, maka sampai di situlah kebahagiaan yang bakal dia perolehi. Kebahagiaan kita di akhirat sangat diketahui sampai di mana maklumat kita tentang Allah. Ketinggian derajat seseorang di sisi Allah sangat tergantung sampai di mana keberhasilannya melakukan ihsa terhadap Al-Asma'ul Husna dengan 3 makna tadi, dan pengabdiannya terhadap tuntutan yang terkandung di dalamnya. Syekh Mahir Muqaddam, ini ulama lain lagi, dalam kitabnya berkata, bersungguh-sungguhlah untuk mencapai derajat tersebut dan tafaqquh atau memahami tuntutannya di dalam kehidupan siang dan malam. Dengan usaha demikian, kelak Allah akan membuka bagimu pintu ma'rifah, mengenal Allah, mahabbah, cinta kepada Allah, syauq, kerinduan terhadap Allah, lazzah, kelezatan ketika mendekatkan diri kepada Allah, dan unsubillah, yaitu mesra dengan Allah. Bila kita dalami Al-Asma'ul Husna, rasa cinta kepada Allah semakin mendalam. Jadi, jika Anda sudah mula memasuki bidang ini dengan cara yang betul dan tepat, ini. Ustaz ulang sekali lagi. Mengenal Allah, ada cara yang betul dan ada cara yang salah. Cara yang betul sebagaimana Ustaz sebut pada belakang surat ini. Pertama, belajar Al-Asma'ul Husna dari 2 sumber, Quran dan Sunnah. Yang kedua, belajar tafsir Al-Quran sebab dia adalah kalamullah. Itu cara yang benar. Apa kata Imam Mahir? Jika Anda sudah mula memasuki bidang ini dengan cara yang betul dan tepat, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini, niscaya Allah akan membuka pintu untukmu
Dan jika perkara ini benar-benar berlaku, maka tidak keterlaluan jika aku katakan, kata Syekh Mahir, engkau akan melihat apa yang matamu tidak pernah melihatnya. Engkau akan mendengar apa yang telingamu tidak pernah mendengarnya. Malahan engkau akan mendapat apa-apa yang tidak pernah terguris dalam hatimu. Itulah dia syurga. Sebagaimana sabda Nabi, Al-jannatu ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara fi balil bashar. Syurga itu ialah apa yang matamu tak pernah tengok keindahannya, yang kemerduan suara di dalamnya yang telingamu tak pernah dengar selama ini, dan keindahannya fikiranmu, mindamu tak pernah memikirkan betapa indahnya. Itulah dia syurga. Nah, sekarang bahagian yang terakhir, syarah al-asma'ul husna. Telah dijelaskan pada pelajaran yang lalu tentang kelebihan ihsa'ul asma'ul husna menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis sahihnya yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, bahwa barang siapa yang mengihsa al-asma'ul husna dalam bilangan 99 nama-nama Allah, maka dia berhak masuk syurga. Menurut Imam Ibnul Qayyim, ihsa al-asma'ul husna ada 3. Ini kita ulang sekali lagi. Ihsa terhadap lafaz-lafaznya dan menghitungnya dalam jumlah berapa? 99. Yang kedua, ihsa terhadap makna-maknanya atau kandungannya. Maknanya setiap nama Allah, sifat Allah ada makna tersendiri. Dan yang ketiga, berdoa kepada Allah dengannya dan beribadat berdasarkan tuntutan. Agar proses ihsa tersebut di atas dapat dilakukan dengan lebih sempurna, maka berikut ini akan diperjelaskan maksud setiap nama-nama Allah dengan lebih terperinci. Yaitu kita akan mula next week insya-Allah. Nama Allah yang pertama, lafzul jalalah Allah. Yang pertama kita akan mula insya-Allah minggu hadapan. Sekian dulu hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Kita tutup dengan doa bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa a'malana salihah. An tunzila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Dan kami juga bertawassul kepadamu ya Allah melalui amal-amal saleh yang telah kami lakukan. Kiranya Engkau limpahkanlah kepada kami semua rahmatmu, berkatmu, ampunanmu. Wa natawassalu ilaika bi asma'ikal husna sifatikal ula wa amalna salihah. An tarfa'a 'anna al-bala' wal waba' wa COVID-19 min biladina wa biladil muslimin khasatan Indonesia wa Malaysia wal Mamlakatul Arabiyatus Saudiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kami juga bertawassul kepadamu ya Allah melalui amal-amal saleh yang telah kami lakukan, termasuk kehadiran kami di dalam majlis ilmu yang penuh berkat ini. Kiranya Engkau angkatkanlah segala bentuk musibah dan bala, khasnya COVID-19 dari negeri-negeri umat Islam, khasnya Malaysia, Indonesia, Saudi Arabia, dan semua negara-negara umat Islam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.